Шупашкарта пурӑнакан Никифоровсем пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Вӗсен пепки остеопетрозпа чирлӗ. Урӑхла ӑна мрамор чирӗ теҫҫӗ. Пӗчӗк Кирӑна операци тума 18 миллион тенкӗ кирлӗ. Ытти ачасем пекех Кира пурнӑҫпа савӑнать, хӑйне ыттисенчен урӑхларах тесе шутламасть. Ҫакнашкал ачасем ик-виҫӗ ҫулччен ҫеҫ пурӑнайнине те ӑнланмасть-ха. Кира виҫӗ уйӑхра чухнех ашшӗ-амӑшӗ чан ҫапма тытӑннӑ, чи малтанах куҫӗсем ылмаш пулнине асӑрханӑ. Со снимком рентгена. Рентген тунӑ хыҫҫӑн ачан шӑммисем ҫинче улшӑнусем пуррине каларӗҫ. Ҫак рентгенпа генетиксем патне кайрӑмӑр. Вӗсем юн илсе мрамор чирӗ пулнине палӑртрӗҫ. Ку шӑп та лӑп Ҫӗнӗ ҫул умӗн пулчӗ. Ҫавӑн чухне пӗтӗм тӗнче йӑтӑнса анчӗ маншӑн. Кальци организмран тухайманнипе шӑмӑсем ҫинче тытӑнса юлать. Ҫавӑнпа та шӑмӑсем хавшаҫҫӗ. Ҫак чире остеопетроз теҫҫӗ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн куҫ курма, хӑлха илтме пӑрахать. Унтан пуҫ миминчи пусӑм ӳснӗрен чӑтма ҫук пуҫ ыратма пуҫлать. Что касается остеопетроза. Остеопетроз – чӑваш халӑх юнӗнчи чир. Республикӑри кашни вӑтӑрмӗш, хӗрӗхмӗш ҫыннӑн, енчен те унӑн чӑваш юнӗ пур пулсан, ҫак мутаци пур. Анчах ҫакна ача ҫуратма хатӗрленнӗ тапхӑртах пӗлме пулать. Пирӗн патра йӑхран куҫакан чирсем пирки пӗлес тӗллевпе ҫамрӑк ҫемьесем килни савӑнтарать. Пӗтӗмӗшле тӗрӗслев 15 000 тенке кайса ларать. Анчах Никифоровсем кун пирки хӑй вӑхӑтӗнче пӗлмен. Халӗ пӗртен-пӗр шанчӑк ҫеҫ Кирӑна донортан шӑмӑ мимине илсе лартмалла. На лечение в России. Паллах, Раҫҫейре сипленме майсем пур. Анчах та интернетри статистикӑна тата ҫынсем мӗн калани пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн эпир килӗшмерӗмӗр. Ҫакнашкал диагнозпа операци тухӑҫӗ пӗчӗк. Ҫавӑнпа та Израиле кайма шут тытрӑмӑр. Унта 100 операцирен 95-ӗшӗ ӑнӑҫлӑ иртет. Анчах Израильте операци 18 миллион тенке кайса ларать. Никифоровсем ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пулӑшасса шанаҫҫӗ. Кира вара ӳссе ҫитсен юрӑҫ пулӗ теҫҫӗ вӗсем. Амӑшӗн хырӑмӗнче чухнех кӗвӗ итлеме юратнӑ-мӗн вӑл. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Мария Шоклева, Игорь Зверев, Расиль Мухаметов.